Un hombre de alto valor no necesita imponerse para ser respetado. Su seguridad no hace ruido. Sabe quién es, qué quiere y qué no está dispuesto a negociar. No persigue, no ruega y no se queda donde tiene que demostrarse. Cuida su palabra, su tiempo y su energía. No promete de más y cumple lo que dice. Ama con intención, pero solo donde hay respeto, coherencia y reciprocidad. Porque un hombre de alto valor no busca aprobación. Camina con dignidad. Guárdalo. El verdadero valor se nota en silencio.